Каскад фестиваль Республика Сакалак театр влакан пашаштам акла. Тени любительский коллектив Лактушка шке режиссер пашаштам луктонат фестивалем Йошкар-Оласы воштончиш студиин да арбана Сакалак театрын спектакль ждень почунат. Премьером мемнан съемочный группа на аклень. Валентина Разумова анде кола Йинаре арбан калык театрыш коштеш. Тиде жапыште тутлан шуко тӱрлӧ рольым чоҥаш логалын. Тидлан полышым ондак режиссер Василий Горохов, вара Алевтина Лошкина пуэн шогеныт. А кызыт ялысе артист-влакым Мариелан Сула артисткыже Маргарита Медикова вуйлата. Арбан калык театр Каскад фестивальыште кажне гана участвуватла да сай лектышым ончыкта. Тений таҥасымашыште ты коллектив Миклай Рыбаковын тӱрлӧ мӱдыр спектакльжым ончыктен. Тиде ганат Валентиналан тӱҥ тӱрлӧ мӱдырын рольжым чоҥа шишаненыт. Тиде спектакльыште мемнан калык окса веле огыл, а еҥ ваш-вашыже, пошкудо-шамычше, порырак лийза ваш-ваш. Коштса, унала, ваш-ваш пурен лекса, могай кӧн могай ойгыжло, кӧн могай экшыкшуло, тулан оляш, полшаш, ме театрыш коштына, не просто тыгелан толна да мый модына да кайна, мый ваш-ваш кутрена, кӧн могай ойгыжо, кӧ мо дене полшен кертеш. Районласе драмтеатр-влакым кажне ен фестивальыш чумырат. Ик ен йоча театр-влак погынат гын, вес ен кого еҥ-влак. Драмтеатр-влакын Каскад фестивальыштым Республикысы калык усталык рӱдер эртара. Фестиваль – лабораторийысынан. Кажне спектакль деч вара коллектив-влак чумырген, жюри дене спектакль сай але лушкыдо могыржым каҥашат. Тидым Йошкар-Оласе зеркало калык театра чон воргыж вуча. Тудо Лопе де Веган дурочка музыкальный комедийжым шынден. Тӱҥ рольым Валерия Селемёнова чоҥен. Зеркало калык театр нерген мый кум и ончыч пален налынам. Тушко кошташ вигак келшенам. Дурочки спектакльыште мый тӱҥ рольым, Финеям, модынам. Тудо латкандаш ияш ӱдыр. Ты роль йӧратымашын вижым почын пуа. Йӧратымашлан кӧра чыла нелылыкым сеҥаш лиеш манын каласынем. Ме театрыште эре шонаш таратыше спектакльым шындаш тыршена. Калык театр коллектив-влакын фестивальышт эше кодшо курымын кутлымшо илаштыжак вийым налын. Тачысе кечын Мариелыште калык лӱмым нумалше Латнал театр уло. Нунын кокла гыч латикытше фестивальын кумшо этапышкыже куснен. Тудын йодмашыж почеш театр-влак кажне ийын у спектакльым ончыктышаш улыт. Фестивальын пытартыш йыжыҥже кум кече шуйнаш тӱҥалеш. Коллектив-влакым икмыняр номинаций дене аклаш тӱҥалыт. Сеҥыше-влак мемнан ик гран-при лиеш, вара кок номинацийыштыжат икымше, кокымшо, кумшо степенян лауреат-влак лийыт. Да еще тӱрлӧ диплом-влак лийыт. Эн сай пӧръеҥ рольлан, эн сай ӱдырамаш рольлан, эн сай режиссурлан, эн сай декорацийлан, да тулеч-молат. Спектакльым ончымо годым ме чыла ончена, декорацийымат, сем дене кузе келыштареныт. Но эн тӱҥжӧ мыланна тиде актер кузе модеш, шкенжын рольжым модын мошта. Актер-мастарлык манна. Вот мыланем гын тиде эн тӱҥжӧ актер-мастарлык. А мастарлык тыште чынжымак ситыше. Вет Каскад фестиваль драматический коллектив-влаклан вияҥаш, калыкым кызытсе драматургий дене палдараш, самырык тукымым сценылан шӱмаҥдаш сайын полша. Садлан тушко кажне кок ийлан ик гана чыла калык театр-влак кумылын ушнат. Финалыште классик-влакынат, кызытсе автор-влакын возымо пашаштымат ужаш лиеш. Кок ий ончыч мутлан ты фестивальыште Курыкмарий калык театр сулыкым касарымаш спектакль дене гран-прим сеҥен налын. А тенийысе фестивальыште кӧ сеҥышыш лектеш, тудым ме колымшо апрельыште пален налына. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.